Bien, amigos, ya estamos en otro programa más de Así Suena Veracruz y en esta ocasión nos visita el grupo Morena Son. Morena Son, directamente desde La Habana, Cuba, ¿sí? De Santiago, Cuba. Ok, pues bienvenidas, amigas. Gracias. Nos da mucho gusto tenerlas aquí en su casa de Así Suena Veracruz. Y pues cuéntenos sus proyectos a corto y mediano plazo. Bueno, bien, saludos a todos Jalapa. Vamos a estar presentándonos en los próximos días y a partir de mañana ya mismo en varios lugares de aquí de la ciudad, así que nos pueden buscar en las redes sociales y así tendrán el lugar y la hora. Bandolero, La Popular, Los Clamatos, Café Lindo, ahí estaremos. Síganos. Bueno, pues ahí están, estén pendientes ahí donde se van a presentar este extraordinario grupo de Morena Son y preséntenos a cada uno de los integrantes con sus instrumentos. Claro. Bueno, vamos a empezar por aquella punta, la más alta. Orialis en la guitarra, Daisy en los bongos, Elizabeth en el baby bass, Niurka Cardona en las congas, Ailén Guevara en la voz principal y Aime Campos en el 3. Pues así se conforma Morena Son, nos da mucho gusto tenerlas aquí y pues ¿dónde las podemos contactar para un posible evento para nuestro público? Bueno, sí, Septeto Morena Son tiene una página en el Facebook que se llama así, Septeto Morena Son. Pueden pasar por ahí, dar like, comentar y compartir y nada, ahí estar, actualizarse todos los días, porque todos los días vamos a subir información y a poner dónde vamos a estarnos presentando aquí en Jalapa. Perfecto, así es de que ¿algún teléfono? No, en la misma página se escriben un mensaje por el privado y ahí mismo le contestamos aquí enseguida. Vamos a poner un teléfono que pueden contactar, ¿sale? Así es de que, pues, ¿qué nos va a interpretar? Bueno, bien, tenemos el bailador, Blanca y vamos por favor. Bien, pues, ¿qué les parece si nos vamos a la música y regresamos? Sí, claro. El aplauso que suena. No puedo comer,
Padre mío San Lázaro.
Bien amigos, pues ya estamos aquí nuevamente, de veras que con ese gozo de las interpretaciones que hicieron aquí. Morena Son, la verdad, extraordinarias músicas, muy bien interpretado el son cubano. Pues, gracias. ¿De dónde son, verdad? Ya se mucho, si no tuvieran ese saoco que traen. Bueno, pues algo que quieran añadir. Bueno, primero que todo, dar las gracias por la invitación a este programa. Gracias a ALAPA, gracias a Cris y a todos nuestros amigos que nos apoyan muchísimo. Les mandamos un beso bien grande y los queremos. Bueno. Otra cosita que el Septeto Morena Son es una agrupación que tiene ya 20 años de creada, de fundadas, y las fundadoras fueron Aimé, Niurka, Daisy y Orial. Y bueno, ya las otras dos que quedamos nos fuimos incorporando al pasar de los años, pero nada, aquí estamos. Bueno, pero lo hacen muy bien y es lo importante. Gracias. Que al público les gusta bastante y pues los invitamos a que la sigan, ahí donde se van a presentar, estén atentos ahí donde las fechas y lugar donde van a estar. Así es de que no nos resta más que decirle muchísimas gracias por su visita que nos hacen. Gracias Jalapa. Y éxitos. Hasta la vista, así suena Veracruz. Un día,